Oh, ini kali di pengaturan sininya. Emang aku nggak setel ininya. Rotate. Rotate terkunci. Coba bentar, bentar. Mana? Nggak ada. Tadi udah di ini mau oh, iya. Yang Udah, tapi nggak bisa. Bisa. Oh, Pokoknya pojokin aja, jejerin yang virus. Terkunci ininya. Masih lag, Bang. Hah? Masih terus, Bang. Udah. Masih terus aja. Ntar dulu. Nggak bisa dirotasi lagi. Harus begini ya? Harus begitu ya. Kenapa tuh? Itu Brahma itu, Bang Naping. Iya. Brahma apa merah? Brahma. Aduh. Itu yang nyawa gue tuh. Tadi kan. Bukan. Ini Brahma yang di rumah nggak ke bawah. Itu punya siapa? Mana? Kali dia dari bawah. Punya apa? Bukan kan? Bukan. Dagangnya. Gua nonton rame aja dah. Cuma dua doang yang nonton. Ada dua orang yang nonton. Ada. Pulau ntar juga ngikut. Hah? Harusnya begini sih gue mau. Oh, yang Labuan. Kalau begini coba. Iya, puyeng. Dia kayak mau lagi Rotate device. Nggak bisa. Ada yang ngerti nggak? Aku nggak ngerti nih. Apa? Cuman sih, oh ada tiga orang yang nonton. Eh, Saif. Oh, buat Bang Naping. Maaf Bang, ini. Natural, drama. Aduh, ini berapa dapat kemarin segede gini nih? Hah? Dapat segede gini doang nih. Eh, cakep. Emang lagi jarang kan? Satu lagi ada gede banget. Ada tuh yang bawah. Mana dia? Di nih, biar aku nonton lagi. Allahu Akbar. Abi, kemana? Oh, jatuh. Iya. Oh, mati aja. Apa? Apa kek? Ah, udah pakai. Itu dulu situ. Oh, ini. Udah salah hati nyemplung. Perang lah. Hah? Jarang pakai orang. Iya, bener. Iya, pakai. Iya. Kolor warna terus Apa? Itu taruh situ lah. Itu apa itu, Bang? Ini kelor. Buset, berwarna. Mantap ya. Iya. Ya. Batu nggak ada batu. Pengen pakai batu ya? Jarang pakai batu aneh. Pengen. Kemarin sekali punya yang dipakainya enak banget. Lewat aja. Iya. Iya. Yang waktu itu beli kan patah. Apaan? Yang waktu itu beli kemari. Ya Pak Haji, Oh. kan berdua tuh mesti pencot. Iya. Patah ceritanya. Ini permainan apa? Itu beli yang mana kan ya? Beli yang mana ya? Ada tahu triknya. Kalau patah, Umi, ini permainan apa, Mi? kita ganti. Kita ganti. Aneh mau kemana? Dia bilang gak gila. Kan belinya sama gua bukan sama gua. Kenapa Lah. dia minta gantinya sama gua? Kalau emang patah tunjukin patahannya. Nggak ente bilang ke aneh. Kalau gitu mau aneh mau sekalian. Iya, soalnya kan kalau misalkan macam-macam gua ngomong sama ketuanya. Ya iya. Iya, lu jangan bilang gila lu. Malu dong dia. Malu. Belinya sama temen gua minta ganti sama gua. Ya iya. Gua bilang, Lu kesurupan. Aneh begitu. Lu kesurupan lu. Orang tua begitu sih ya. Lagak gila. Cari ini. Kita ganti. Patah lu Pak Haji. Gimana patah? Oh, yang minta dia bukan Pak Hajinya. Pak Haji nggak ada. Ya, bohong berarti. Terik. Iya. Kemarin dia datang. Anu nih baru Ah, lu kok lagi sepi lu. Orang mana sih? Fresh, temen mari PP kan kandangnya mari. Tapi kan ketuanya kan saya panen. Iya. Nggak bisa begitu lah. Tukang uli. Baharnya ini banget, orang baharnya cakep banget. Jauh banget ngomongin Nggak patah, masa mungkin. iya patah. Itu yang mana ya? Tiga jari. Yang gede ya? Babon. Ukur segini. Iya. Hitam ya? Merah body itu. Iya, merah body hitam ya. Gue lupa gue tuh malah. Itu dia beli juga tipis banget ya, jauh. Dia pengen monggo. Lu puyeng-puyeng amat sih. Mau make? Taruh aja di sini berapa? Udah. Ya. Seru-seruan aja. Ayo seru-seruan. Seru-seruan. Ya seru-seruan aja. Ya pokoknya seru-seruan aja. Ntar kalau udah kurang dikit tambahin apa kek? Ya kan seru. Enggak, itu yang kuku masih ada nggak sih? Ente? Yang kecil mau lihat doang, mau lihat, aneh mau lihat. Mau lihat. Nggak lihat doang. Yang masih ada bulunya. Yang nggak ada juga enggak. Kagak ada yang. Coba bang. Nah, itu mah mahal. Aduh. Aduh, itu mah. Udah 10 menit aja. Aduh. Kasih deketin tuh. Tuh. Nih, Ngurak. Masih ada darahnya tuh. Ini kalau ada yang teriak ada yang mau gimana ceritanya nih? Mana? Kalau ada yang mau gimana nih? Ya kalau cocok nggak apa-apa harganya. Berapa emang, Cang? Hah? Berapa nih? 10.000. 10.000 tuh. Natural nih. Bukan natural, emang beneran. Yang soto yang suka nyautin, ah tanduk rusak tuh ini nih. Ya alhamdulillah kalau bilang begitu Iya. mah alhamdulillah. Tunjukin aja yang aslinya kayak gimana. Itu apa nih, Bang? Nih, Samsung tuh ini, itu. Eh iya. Itu aja. Udah ya. Ya. Ini mana cerita? Sendiri. Ini sendiri. Apanya? Semua sendiri.